Hey, my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my people. As the matter dey for enter the social media space, waka. Na so time gist dey carry am dey come. My people, make una gather here. Another one don do gbos gbas. Hey, my people, chai. Dem say pikin wey say im mama no go sleep, im too no go sleep o, because e need to dey awake to know whether im mama dey sleep. My people, no be small tori o. Una know say we still dey talk about Yul Edochie, the proud polygamist matter. My people, the one wey just happen now, una know say Papa Pete Edochie, some character wey just dey hard since these days, my people. It's just unbelievable, my people. No be small thing o, no be small matter o, no be small thing. We just dey hear am now say Pete Edochie don drag May family. Say make dem come swear say dem no get hand for wetin kpeme e grand pikin. Hey, my people, where una dey see all this matter, my people? If I just dey hear some kind thing, my brain, e get my medulla oblongata, e get how the thing dey do kai kai for me, because I just dey imagine say na Nollywood movie this family dey act, the Edochies. Dem dey feel say na movie dem dey act so. I believe say that movie now don sink enter their brain. Even their reality, their life, dem don dey put am as movie. My people, make una see matter. So wetin these people dey try dey tell me say na May family now, na kpeme, you know, Yul son. Na dem dey try dey tell me now, be na because of the jealousy, the heaviness, say court now don favour May and the children. Na that one dem no wan sit with. Na that one dem no wan just, you know, put inside their mind say, ah, this woman, she don really get the victory. This woman don really win. So let's just let her be. But the Edochies, dem say no, my people. Dem say they can never let May be, my people. Na im be the fight, na im be the gbos gbas. Now, my people, dem say Pete Edochie don come. Me, I dey think say this man na Christian now. When im dey talk now, na say make the May family, make May come swear now say e no know wetin happen to his son. Hey, hey, chai. My people, this man no fit question his son. You understand? When he use his hand carry things around down, when he use his hand scatter for everywhere, he no draw his son. He no ask his son, say, my pikin, you sure say no be you cause the, you know, the death of your son, your 16 years old son, wey never even reach 3 months, but your son now dey post the so-called wife around. The so-called wife come out that day, dey give praise, dey say na God na im help am. Definitely, my people, una know say na bad people, na dem dey call God pass, na dem dey praise. Even church wey you dey go sef, my people, you know say inside that church, na there we dey see thief, na there we dey see witch, na there we dey see wizard, all kind of humans, na inside church there dem dey. So when dem dey call God, no be surprise. Una see am say Judy Austin, which is the juju, e come out that day, dey let us dey know say na God give am victory, na God favourite and everything, my people. Na so she talk from Genesis to Exodus, so everything, my people. But at the same time, you and I know wetin dey go on. Now, make una see wetin this Pete Edochie don call. Me, I dey think say before, say this Pete Edochie say na May side e dey. Even when online in-laws, other online in-laws dey talk say Pete Edochie dey support Judy Austin. Me, I bet say na lie, say make people no think like that. If people dey think because say e just follow his son go join, you know, Judy Austin, make dem take act that movie, e no really, you know, mean like that. Maybe na business purpose na dem do the matter. Na im make dem act like that. But my people, the way we come see the matter now, wey court come take decide say May and the children na come get the mansion and the money wey dey account. Now this one now, my people, come shocktalize everybody. So the way Pete Edochie come take dey react now, now e say e want make May come claim im innocency if e no get hand for wetin kpeme his son. My people, una know say na wetin this e first son wey dem dey call Leo first talk for the matter, say na May know wetin happen to his son, because na his stubbornness na im lead to wetin kpeme his son. My people, you dey see matter. This Edochie's family, what are you people up to? Because now, now you people no wan agree say May don defeat una, say una be loser. But now una dey come back again for more and more. My people, how una dey see this matter? Because when I hear am, the thing shocktalize me. I fear myself go reach my moral say, ah, chai, these people, wetin? Na Nollywood scene una dey act, na scene one, scene two una dey act, abi na wetin dey happen here? Wetin dey play, my people? No be small gbos gbas, my people. Dem say na this one, say Pete Edochie say im don buy the matter. E say because im just quiet since then, dem dey use his son. My people, who dey use Yul Edochie? Abi na your son dey use another person pikin, which is May Edochie. Na una dey use this lady Queen May o. Na una just dey make dey use am like rag, eh? Because this woman, the family never really come out. If na like my family, I no pray for bad thing, my people. The Pete Edochie for don hear her hot. But this family are very calm. This family are very reserved. They just dey, you know, wan take one step at a time. But the Edochie say no, because una don fail now, una don come out now, una wan come show una face, una wan come show. Una know say na make this Rita Edochie, this lady dey always dey fight for me, dey talk say definitely victory go come. But this woman dey fight, but people no understand. E no just mean say May, you know, Yul Edochie go come back to May. Wetin this woman dey fight, wetin I understand, my people, una know say everybody dey entitled to his or her opinion. Wetin this woman dey try dey do, wey dey fight this fight, she dey try let us say at last una go know say May get victory. At last una come see say, ah, May dey innocent, May no know one, no two. All these things, shame and disgrace go come real, eh? You come fall upon Judy Austin and Yul Edochie. Na this woman dey try dey fight put. So my people, una dey see how the matter dey go. How Pete Edochie now shamelessly just come out now. See wetin adult utter come for mouth, come say he wan do person wey just lost pikin barely 2 months. But e never even, you understand, never reach 3 months now, don dey drag this woman. E never still reach this 3 months now. Your son wey just dey go for social media now, begin dey post his so-called wife left and front. How una feel say make that woman dey feel? Even though say that woman say e no dey do again, but for old time's sake, that emotion, that feeling for the man wey e once love, if e dey see all these things, e go still feel am. My people, make we dey truthful to ourselves o, because na blood we dey use, no be water we dey use. So my people, una dey see how the matter dey go gang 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 gang. Say, hey, say e don too much for the Pete Edochie's family. My people, this one don shockalize me o. Na make I say okay o, make I come here, come knack am for my people. Say, hey, see wetin I dey hear for street. How una dey reason this their matter? When this Edochie matter go comot for market, my people? Because if we say e dey comot for market, these people, eh, they go bring another one. But e good though, make dem dey just dey, you know, show their character. At least, the way they take dey rub their name for mud now, I believe say anybody wey wan go that family again go look, open eye very well to enter that family, because these people, they are something else. But before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to, you know, watch the video. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted o. Una know say as una dey support me for here, na so better better thing dey follow una. My people, how una dey see this gang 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 wey just happen so? Wey Pete Edochie now dey force May make e come go swear o, make e come go swear innocence, make e come talk say he and the family don drag dem come out o. E don come tell dem say make dem come out come swear if they know say dem no get hand for wetin kpeme e grandson. My people, I no just understand these people, whether na partiality dey worry dem o, whether na bias dey worry dem o, whether na defeat wey May defeat dem dey worry dem o. I no just know where the category wey I go place dem put. But my people, you wey dey watch am, you go know one place wey you go put dem, because this their matter, e don dey shockalize everybody, don dey weak everybody, because the way dem dey put this matter, we no really come understand am again. Dem no wan let this woman make e mourn e son for peace. Dem no wan let this woman make e rest upon everything wey dem don do am. This woman na human o, na blood dey flow for her body. Make dem think that one, because the Pete Edochie no dey think say e still get daughter. E no dey think say wetin if this kind thing happen to e daughter, how e go feel. My people, how una dey see this matter? Una know say I dey always talk am say everybody dey entitled to his or her opinion. For here, we dey talk am how e dey be. We no dey bias for here o. Abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. My people, yeah, now make we come down to the comment section. Make una tell me wetin una think for this matter. Make we give am gbos gbos as e dey be, as e dey go. Na so, as e dey play, na so e dey show. So my people, na be the matter o. Na say make I run come tell my people say wetin I dey hear when this man now come dey accuse May and the family now say make dem come out come swear. My people, how una see this matter? Make una let me know for the comment section. Make una no forget to share this video and like as I first talk am. Make all of una stay safe o. I go see una for my next upload. Una bye bye yo.